Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1 a neu 39 pan 45na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah i et ciangin bang mu i hi hiam cih leh Kha Siangtho tawh a kidimte nuntakna i mu hi. Hih Lai Siangtho sungah tua hunin Maria kithawi a, Judea gam mualtung khuapi khat zuanin a manlangin pai a, Zachariah inn ah lutin Elizabeth a hopih hi ci hi. Tonu Maria Elizabeth a hopihna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah Maria hopihna Elizabeth in a zak ciangin ama sunga naungek a diang hi. Tua ciangin Elizabeth Kha Siangtho tawh kidim a, awlian khat tawh kiko a ci. Nangmah in numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi. Na sunga na pai naungek in thupha a ngah hi, ci-in ah Elizabeth kiko hi ci hi. Hih Lai Siangtho i et ciangin ah Elizabeth in ah bang hangin ah Kha Siangtho tawh kidim hiam cih ciangin ah Tonu Maria hopihna aw a zak ciangin Kha Siangtho tawh na kidim hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in Kha Siangtho tawh i kidim theih nadingin bang kisam hiam cih leh Tonu Maria i hopihna aw i zak ding a masa penin kisam hi. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho tawh a kidim Elizabeth in bang hi hiam? Tonu Maria na phat hi. Nangmah in numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi, ci-in ah na phat thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Kha Siangtho tawh a kidimte in ah Tonu Maria a phat theih ding kisam hi. Tuni i khamtung gamah Khristian tampi i om hi. Kha Siangtho ka sang hi, ka sang kei hi ci-in ah Kha Siangtho nasepna, Kha nin nasepna, Kha Siangtho i hi lo hi ci-in ah mi tampi in ah eite upmawh ciat tawh Kha Siangtho a sang hi ta leh, a sang lo hi ta leh i khen thei hi. Ahi zongin ah tua a man taka i khen theih nading bang tawh en ding hiam? Elizabeth in ah Kha Siangtho tawh kidim ahih manin Tonu Maria na phat thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Tonu Maria, Topa Jesu a nu Tonu Maria a phat thei lote pen Kha nin tawh a kidimte hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah i thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu a nu Tonu Maria a phat theite, numei khempeuh lak pan a vanglian pen hi ci-in ah a phat thei, a zahtak theite pen Kha Siangtho tawh kidim hi ci-in ah hih Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni-in ah i khamtung gam, i Zogamah Kha Siangtho tawh a kidim kua teng om hi hiam cih i et nop leh Tonu Maria a phat thei, a zahtak theite in ah Kha Siangtho tawh a kidimte, Kha Siangtho tawh a nungtate hi ci-in ah phawk ni. Tua ahih manin i nuntaknate sungah hih Lai Siangthote simin, Pasian kammalte simin, Tonu Maria aw za-in John bangin a lungdam thei, Tonu Maria aw za-in mi siangtho Elizabeth bangin ah Tonu Maria a phat thei Kha Siangtho tawh a kidimte i hih zawh nang hanciam ni. Tua ahih manin ah eite in Kha Siangtho tawh i kidim leh Kha Siangtho a neite in ah Kha Siangtho tawh a kidim Tonu Maria phat thei ding a, tua tawh lungdam ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho i neih leh i neih loh pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah en le hang Tonu Maria phat thei maw, phat thei lo cih tungtawnin ah kikhensat ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh a kidimte, Tonu Maria a zahtak thei, a phat theite i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.